derom, denk erom. Wy binne de mûnders, wy binne al sa'n, no, lit mar sizze, wy binne mei ús 39ste jier bezich as frijwillige mûnder hjir op 'e Jouwer. Jim beide? Ja. Ja. Wy hâlde it fol, ja. Tot it einde, sille we mar sizze. Ja. Jim binne ek al 39 jier in duo? Ja. Ja. En hoe giet dat? No, wy hawwe wol in spul. Natuerlik, dat heart der ek Maar wolris by, no. Dan binne we net dan de moatte je earste even op, dan draaie je even, of doe je even een slag om de mûne hinne en dan is it wer foarby. Dat is de trúk? Dat is de trúk, ja. Oars wiene we sa lang ek net by elkoar bleaun. Nee. Nee. Dat mar ja, af en toe moatte we wol ris even it achterste fan de tonge sjen litte, no. No, soms. Hjoed hiene we in bysûndere dei, want der is in echtpear dat woe graach yn de mûne trouwe. Dus no, se hawwe hjir by ús west en se hawwe frege oft it wol koe. No, wy hawwe de boel beneden sa rom makke dat it koe. Fanmiddei om in oere as 12 dan soe it echtpear hjir komme. Oké, de trouamtner dus. Ja. En dat is de earste kear hjir? Ja, dat is de earste kear, ja. Dus foar ús is it even unyk. Dan moat se mar even in hân jaan, tink ik dan, hè? Ja. Dankjewol, dankjewol. Ja, goedemorgen. Ik wol toch op de molen, hè? Dankjewel. Ja. Namens Fleming Molen, dus hartelijk welkom. Dankjewel. Ja, kom maar fierder, hear. En de tsjûgen die woenen we graach op de twadde rij hawwe. Dat wa de tsjûge is. Alles op regel? Ja, ik tink dat alles in bytsje op regel is. Se sitte te plak, de tsjûgen sitte hjir foaroan. En no is it wachtsjen noch even op it echtpear. Ja. En dat sil ek direkt komme, tocht ik. Toch wol in apart gesicht. Ja, seker. Ja, it jout ek wol even wat spanning, hè. Ja? Bytsje. No, kom altyd. Dêrom, dêr sitte we net oer yn. No, it echtpear dat mei hjir sitte. De kaarsjes Ja, wy gean even op ta, want Ja, gean je even naar boven? Ja, want se wolle mar in dameshaadje litte no foar it trouboekje. Nee. Dat sit yn de hamer, dat hinget hjir oan it plafond. Dat kinne wy fan boven ôf sakje litte. Mar dat dogge we net earder op it teken fan de boade, of fan de trouamtenaar. Dy lûkt dan even oan de belle. En dan witte wy dat we him sakje litte moatte. Sa giet dat. Dat is... Dus je ha ek noch in taak? Wy ha in taak hjiryn, ja. Ja, wy ha in drege taak al. We binne der al in pear dagen mei bezich west. Oh, de brêge gongen. Hy is der opkaam. Wy gean even in neutje. Wilhelmina Geertruida Johanna Albronda, neemt u aan tot uw wettige echtgenoot Sjoerd Veenstra en hebt u het voornemen getrouw de plichten te vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden en belooft u Sjoerd lief te hebben en te respecteren, hem trouw te blijven, hem te bemoedigen en te helpen, zowel in rijkdom als in armoede, in ziekte en gezondheid, in goede en kwade dagen, kortom in voor- en in tegenspoed? Wat is hierop uw antwoord? Ik wil. Graag. Maar it gong goed, hè? It gong hartstikke moai, jong. Gong goed. Ja, best. Dit wie even in ferrassing foar ús, joh. Ja, seker. Want se hawwe even oan it earst al wat oars dwaan. Mar Oane dy kwam mei it idee fan, no, wy kinne it Ja. wol sakje litte. En, mar jo diene it ek mar hiel sekuer. Ja, dat tocht ik ek. Ja. No. goed, it lukte. Je sit dan even yn spanning, no, dat it wol goed sil lukke, mar goed, it gong knap. Ja. Música.